Tua kong gen nop thu pen Jesu Topa, Honpa le Gumpa ah a sang khin, a piangthak khin te nuntakna ah bang hangin ah nungtolhtolh, bang hangin ah puk kikkik i hiam, bang hangin cih le sa deihna in ah hong zo kikkik i hiam cih thu, bang hangin ah Jesu deihna, Jesu thupiakte zui zo lo i hiam cih thu Pasian in ah teltakin ah hong hilh in ah genkhiat ding Pasian deihna om ahih manin ah hong pulak khia ding hi. Pasian a kammal tawh hong hilh in ah Lungdamna Johan a lian 15, a neu 5-na, tua kammal Pasian kammal hi. Hi in ah Pasian kammal hong gen ning la hong sim masa ning. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi, na ci hi. Tua hi tak ciang piangthak khinsate nuntakna ah kizopna thupi mahmah hi. Bangzah tak kizopna thupi hiam cih leh a neu 4-na sung, a neu 4-na Jesu in na gen ahi ve. Kuate kiang na gen hiam cih leh amah a um, amah a zuite kiang a gen ahi ve Jesu in. A neu 4-na, kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizop kei leh gah a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi, na ci hi. Jesu in ah amah a umte kiang bang gen hiam cih leh kei tawh nong kizop paisuak nak uh leh na ci hi. Tua ciang kizop paisuak ding pen Jesu in deih hi. Kizom cih tak ciangin ah bang hiam cih leh a khatna thungetna hi. A nihna Pasian kammal simna hi. A thumna Pasian thu lungngaihna, Pasian phatna, Pasian Kha Siangtho ki-uksak in ah tua Pasian Kha Siangtho deihna bangin zuihna ahi kizopna cih pen. Ahi zongin ah a piangthak khinsate hih banga i kizop loh tak ciangin ah eite in ah Jesu nung kizui zo lo, i singlamteh kibu zo lo hi. Tua ciang piangthak khinsate puk kikkik ahihna le nungtolh kikkik ahihna, ci le sa deihna in zo pahpah ahihna pen hih thu hang hi. Kei tawh nong kizop paisuak nak uh leh na ci bek hi Jesu in. Tua gen tak ciang nong kizop paisuak kei uh leh pen a ci hi pah hi amah zong. Jesu in eite pen hong hawlkhia lo hi, eite i paikhiat ah leh a ci hi. Amah itna sungah hong koih khin napi in eite i paikhiat ah leh hong cihna hi. Tua khit ciang kei tawh lo in ah bangmah hih thei kei nu teh ci hi. Jesu tawh na kizop kei leh na singlamteh pu zo ngei lo ding hi teh, a nungzui zo ngei lo ding hi teh. Tua ciang ka kha tha bek tawh, keimah Topa, nang a uh ka kha tha, ka vangliatna bek tawh na mau na tun zo ding uh a, thuaksa pen nangawn in hong khaktan zo lo ding hi ci in ah Zechariah a lian 4 a neu 6-na, 7-na sungah kician takin ah Pasian in na gen khin hi a mi siangthote tungah. Tua ciang kizopna, piangthak khat na hi a leh kizopna thupi hi. Ni khat a khat vei ta pen Jesu hun na piak ding kisam a, nisim in ah Pasian hopihna na ngah matengin ah Jesu na hopih ding kisam hi. Tua Pasian hopihna in ah, tua ni khat a Pasian hopihna i ngah in ah, tua in ah kha tha hong guan in ah, tua ni ding ah i singlamteh puak zawh hong guan hi. Tua ciang nisim kizop kisam hi. Thu up ziau, piangthak ziau tawh, om ziau tawh a kingah hi lo hi. Kingah hi zenzen leh Mangmuhna a lian 19 a neu 8-na ah hih dang a, hih bang a na gen hi. Pianthak ziauna tawh YouTube a gamta ziau, i pianthak hi ciang YouTube a om ziau, YouTube a gamta ziau tawh kingah lo hi. Kingah lo ahih manin ah Mangmuhna a lian 19 a neu 8-na sungah teltak a na gen hi. Tua pen a thulu pen tuuno zi neihna pawi na ci hi, lepcia laktohna ci hi. A neu 8-na sungah puan hoih mahmah, siangin a pak mahmahte amah silh dingin kipia hi, a ci uh hi. Tua puan hoih pen Pasian mi siangthote gamtatna mante ahi hi, na ci hi. Tua ciang piangthak khinsate pen khuamial gamtatna a gamtata dinga Jesu in hong sam hi lo hi. Khuavak gamtatna le Jesu in amah a sun dinga ni khat khit ni khat hong bawl hi. Jesu i sut theih nangin a nisimin a Jesu tawh kizop kul hi. Na kizop kei leh sun zo lo ding hi teh. Mihing in hih theih nei lo hi a. A hiang Jesu tawh a kizomte Jesu in hihsak hi. Ei lampa ut maw ut lo khentat ding bek hi. A sem ding Jesu hi. En sem zo lo hi. A yang Jesu in sepsak hi. Piangthak khinsa khat in Kha Siangtho nei hi. Tua Kha Siangtho in a gamtat dan ding khempeuh hilh hi. A sia hih ding le hih loh ding, a pha hih ding ahi zong, a sia hih ding ahi zong hilh ngiat hi. Koi bang nungta ding, koi bang kalsuan ding cih pen hilh ngiat hi. Piangthak khat in a pen Kha Siangtho letsong a tawm penpen khat peuh nei hamtang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in gen hi. Kei hong um mite tung hih vangliatnate ka pia ding hi ci. Kha Siangtho letsong. Korin masa a lian 12 a neu 1-na pan en le uh cin tua sung om ngiat hi. Kha Siangtho letsong kingah hi. Piangthak mi peuhmah in a pen Pasian a ding a pen mun khat peuhmah a pen mapang hamtang hi. Bang hang hiam cih leh tua Kha Siangtho letsong a piak ciangin a tua a neih Kha Siangtho in a mun khat peuhmah a pen Pasian a ding a mapang nading sawl hamtang hi. Pasian na pen sem hamtang hi. Pasian nasep pen nam thum hi om hi a bulpi. A pai, thungen, a sum le pai tawh sem. Tua lo a tuamtuam zong tampi tak om hi. A bulpi pen hih teng hi, hih teng bang ka khia hi. Pasian a umte Pasian a ding a pang lo cih bang om lo hi, pang hamtang hi. Tua hi ciang piangthak khinsa a nungtolh kik bukbuk i cihte le ci le sa ning zo i cihte pen Jesu tawh kizopna om nawn lote hi. Bang hang hiam cih leh Jesu tawh i kizop loh tak ciangin ah i singlamteh kipua zo lo hi. Eite in bangmah hih thei lo hi. Tua hi ciang kizopna pen thupi hi. Piangthak khin khat in nuntakna tua thupi hi. I sih hun ding kithei lo hi. Leitungah mipil mahmahte nangawn in ah i sih hun ding a thei kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah gamtatna man a siangthote puan hoih mahmah kipia hi ci hi. Tua hi ciang i sih hun ding kithei lo hi ciak ciangin ah i kiging tawntung ding kisam hi. I siangtho ding, i gamtatna man ding kisam hi. Limtaka piangthak khin khat ahi a leh i pilvang ding kisam hi. Peter in ah bang na gen hiam cih leh Pasian muhna paubanna na nei kei un ci hi. Peter laikhak sungah Peter nihna a lian 3 a neu 13, 14-na sungah bangci gen hiam cih leh eite in Pasian hong ciamsa thuman bekbek a kizat nading mun vanthak le leithak a ngak i hi hi. Tua ahih ciangin ka itte aw, hih ni ding ngakin na om laitakun Pasian muhna ah paubanna om het loin amah tawh nuamtakin na omkhop theih nadingun hanciam un ci ngiat hi. I sih hun ding kuaman kithei lo hi. Tua hi ciang i kizop a leh paubanna kinei lo ding hi. I gamtatna hong man ding hi. Nuntakna siangtho kinei ding hi. Piangthak khinsate a ding pen tua kisam mahmah hi. Nungtolhtolh pukpuk, ci le sa zo cih pen kizopna om nawn lo. Pasian kammal simna om nawn lo. Pasian lungngaihna om nawn lo. Pasian phatna om nawn lo. Kha Siangtho makaihna zuihna om nawn lote hi a tamzaw pen Lai Siangtho in gen hi. Tua ciang piangthak hi ning e ci a, no tu bang gamta na nuntakna siangtho kei leh Lai Siangtho in ah gamtatna siangthote, a gamtatna mante Pasian mai mu ding ci hi. Pianthak khit ciang siangthona le gamtatna hong kal hi. Tua pen thupi mahmah hi, i sih hun ding kithei lo hi. Ka ut ut bang ka gamtat laitak kei si leng vangam pen ka tun ding le ka tun lo ding ti cia lo hi. Lai Siangtho gen hi, piangthak khinsate pen siangtho ding, gamtatna man ding, tuate bekin Pasian mu ding ci hi. Gamtatna le siangthona pen pianthak ma a a kisam hi lo hi. Pianthak khit ciang a kisam hi. Pasian pen a siangtho hi. Amah a mite pen a piangthakte kici a, a piangthakte pen a siangtho a gamta hi. A nin khat, a gamta sia khat vangam a lut ding Pasian deih ding hiam? Deih lo ahih manin hong gumkhia hi. Tua ciang siangthona le gamtatna man hong guan hi. Tua hangin ah siangthona le gamtatna man cih limtak na gen hi. Tua khit tak ciangin ah nungtolhtolh pukpuk i cihte na om lai hi. Bang na om hiam cih leh i phawk ding hi na, Pasian thu a tel lo zong kihi thei hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah khaici vawhna nam li na gen hi. A lina pen leihoihna tu khaici na ci hi. Tua leihoihna khaici a tu pen bang dan a Lai Siangtho na gen hiam cih leh Lungdamna Mate a lian 13, a neu 23. Lungdamna Mate a lian 13, a neu 23. Leihoihna munah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a tel mite a cihnopna ahi hi. Tua bang mite adingin Pasian thu in man nei a, pawlkhatte adingin a zah 100, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 30 in Pasian thu in man a nei hi a ci hi ci. I nungtolhtolhna, i pukpuknate, ci le sa nung zawhzawhnate, Jesu thu piakte i zuih zawh lohnate pen Pasian thu i tel loh man zong hi kha thei hi. Jesu in singlamteh tungah hong sepsakna limtak a i tel ding kisam hi. Aman bangteng Jesu in ah hong puaksak. Eima pumpi panin ah Jesu in bangteng lakhia a, amah pumpi hong puaksak. Tua ciang singlamteh tungah tua teng beisak maw, beisak lo, koi banga beisak, tua um leng bang ngah ding. Tua pen i tel ding kisam hi. Foundation kisam hi. Inn khat i lam ding tak ciangin ah a foundation kip kei le pen na inn bangzah ta sang zong ah hong puk ding hi. A foundation a kip nak le bangdan bangdan a na sang zong, bangdan bangdan a tu na lam zongin ah bangmah ci lo ding hi. Tua hangin ah Jesu in ah ka thugen za in a zui mite suang tungah inn lam tawh kibang hi ci. Za napi in a zui lote sehnel tungah inn lam tawh kibang hi ci. Sehnel pen tolhtolh hi. Suang cih pen Jesu cihna hi. Jesu i kammal tel sese a tua tu na kingak nak le pen bangmah ci lo ding hi. Khang suangpi ci hi. Jesu in nang pen a zah 100, a zah 60, a zah 30 hong khangsak ding hi. Tua ciang pianthak khin khat, piangthak khin khat i cih pen nungtolhtolh ding hi masa lo hi. Pukpuk ding hi lo hi. Ci le sa in hong zozo ding hi masa lo hi. I puk thei man teh pukpuk lo hi. Na puk a le tho kik in. Tua pen a hoih penpen lampi hi. Na pukpuk a le sutna tampi om hi. Thuhilhna tampi pai ding hi. Ahi hang i si hun ding kuaman thei lo hi. I pukpuk laitak kisih le i nuntakna siangtho, i gamtatna man lo ahih manin ah vangam pen kician lo hi. Lai Siangtho in ah nuntakna siangthote le gamtatna mante puan hoih mahmah kipia hi ci. Mangmuhna sungah tua pen lepchia hun ah a genna hi. Tuuno zi neihna pawi na ci hi. Mangmuhna lian 19 a neu 8na. Tua ahih ciangin ah i siangtho tawntung ding pen hong kivaikhakna hang tua hang hi. I hun ni kithei lo hi. Na pianthak a le a pianthak bangah om hi. Tua pen kisam hi. Piangthak ziau in ah i ut uh a gamta, i ut uh a om cih tawh pen kingah lo hi. Kingah hi leh tanglai mi siangtho khempeuh ut uh a na gamta ding hi. Kingah loh ahih manin ah amaute zongin ah Jesu tawh limtak kizop hi. Jesu tawh limtak kizop ciang Jesu in siangthona le gamtatna manna pia hi. A tawp dong thuak zo hi. A tawp dong thuak zote le khutkhek na ngah ding a ci hi. Piangthakna hi a leh limtak a ngaihsun hi. Bang hangin ah nang piangthak, bang hangin Jesu um, bang hangin Jesu zui, tua zong i ngaihsut ding kisam hi. Tua a kiciat kei leh na zuih pa na nusiat hun tung kha thei ding hi. Mi tampi in Jesu zui hi. Nungzui 12te zuih dan le midangte zuih dan kibang lo hi. Nungzui 12te in ah amah bek nuntakna pia thei hi. Amah kiang pai kei leng, amah muang kei leng, amah beel kei leng eite koi a pai ding? Kuan nuntakna pia ding ci hi. Nuntak tawntungna deih, amah bek um, amah bek sang, amah bek masuan tua tawh pai hi. Midangte na lamdang bawlna le a vangliatnate a muhnopna, a vakna tuamtuam, a thuphate deihna tawh pai hi. A hiang tuate bei lel hi. A hiang nungzuite ngaihsutna tawh a pai mite kip ding hi. Tua hangin ah Mosi kiangah Pasian in bang na gen hiam cih leh, bawngnawi le khuaizu a luanna gamah Israel mite honpi khat ka tungsak kei ding hi ci. Ahi zongin ah Kaleb ahih leh tung ding hi ci. Bang hang hiam cih leh aman a lungsim khempeuh tawh hong zui hi ci. Na lungsim khempeuh tawh a tawp dong na zuih ding kisam hi. Tua pen Jesu i deihna hi. A telsiam ding, a sangsiam ding in Jesu thupha hong pia ngiat.